Salum man banta kita kerina, marilah sipesikap pusuh ras ukurta, guna ngelakoken PA Mamre i bas wari si sendah enda. Guna benaken PA Mamrenta enda, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 338 ayat 1 ras si peduaken. Kam kusembah ulu tua, ajar aku megelah, la nurihi pujin kami, lalap la erngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujurkenndu man bangku, teguh pagu la terundu, kuasa ras muliandu. Tetap aku daramindu, ban tedehndu man bangku, suari berngi ijagaindu, mbelin kal kekelengenndu. Ndire susah numpang aku, erlebuh aku bandu, minter nusur penampatku, erbanten tendingku. Mari ras kita ertoto guna benaken PA-ta i bas ngurati Kata Dibata, ertoto kita. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan Dibata si Mada Kuasa, malem ate kami i bas tetap penemani ras pasu-pasuNdu, iberekenNdu denga kami kesempaten guna ngurati KataNdu i bas PA Mamre. Tuhan, tetap berekenNdu man kami pengertin, gelah banci pe kami ngangkai sura-suraNdu arah KataNdu si iurati kami. Bujur Tuhan, ipuji ras imuliaken kami Kam Bapa, reh kami i bas Tuhan kami, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Mari sibuka Pustaka Si Badiata si jadi oratenta i bas PA Mamre enda, e me i bas kitab 1 Petrus 2 ayat 13 seh i bas ayatna 17. 1 Petrus 2 ayat 13 seh 17, adi enggo sidat, mari sioge ras-ras. Erkiteken Tuhan, patuhlah kam nandangi kerina pemerentah i doni enda, subuk nandangi raja, pemerentah si meganjangna, bage pe man gubernur-gubernur si itugasken raja guna ngukum kalak si erbahan jahat ras muji kalak si erbahan mehuli. Sebab sura-sura Dibata e me kap gelah arah perbahanenndu si mehuli ipesinikndu kalak bodoh si luam cakapna. Nggeluhlah bagi kalak bebas, tapi ola bahan kebebasenndu nutupi si jahat, tapi nggeluhlah bagi budak Dibata. Mehamatlah man kerina manusia, kelengilah temanndu si sada kiniteken, erkemalangenlah man Dibata, janah mehamatlah man raja. Seh jenda. Si jadi tema man banta e me nggeluh bagi kalak merdeka. Man banta kita kerina, lit istilah rusur si begi. Kita selaku anak-anak Dibata banci min bagi nurung i lawit. Aminna masin launa, tapi nurung e la masin. Maksudna, lau lawit e la erbahan daging nurung e masin. Aminna pe ia nggeluh i bas lawit si masin launa. Enda me si ipersingeti man banta i bas kitab 1 Petrus 2 ayat 13 seh 17 si jadi oratenta enda. Kita nggeluh i doni enda, e me selaku perlajang, sebab asalta e me Surga nari. E maka, olalah min doni enda banci mpengaruhi kita, seh maka kita berobah jadi warga negara doni ntah pe salih, lanai jadi warga Surga. Baik i bas paksa susah ntah pe senang, meriah ukur bage pe ceda ate, sigejapken kita selaku anak-anak Tuhan. Bagi nurung ndai, la masin dagingna, aminna lau lawit inganna tading masin. Enda me ipersingeti Petrus pe man kerina kalak Kristen perlajang si merap i belang-belang propinsi Pontus, Galatia, Kapadokia, Asia, ras Bitinia. Kalak enda e me perpulungen si kitik si nggeluh i tengah-tengah kalak si la tek man Kristus. Bagi enggo sieteh, kalak si la tek man Kristus e umumna mbue hanya ngukurken keriahen ntah kesenangenna saja, ntah pe kesenangen doni, tanpa memikirken ntah pe memperduliken keadaan orang lain, bahkan bangsa ras negarana. E maka banci saja rusur turah perubaten, kerusuhen, penindasen, ras tokoh-tokohen, bahkan memberontak. Tentu saja kegeluhen kalak Kristen i bas paksa si bage melala menghadapi tantangen. Banci jadi tekanen-tekanen bahkan diremehkan ras rasa sakit hati perbahan sikap kalak enda kerina. Adi la ikut bergaul ras ia, ikatakenna kurang pergaulen. Bahkan adi la ikut i bas perbahanenna, banci saja ianggapna kita musuh. Man banta kita kerina, kita ipersingeti i bas PA Mamre enda gelah kita punya sikap yang tegas, si menunjukkan ciri-ciri kita selaku anak-anak Tuhan, e me i bas kita lit kepatuhen, lit kekelengen, lit erkiniteken man Tuhan Dibata. I bas sikap kepatuhen enda sicidahken sikapta patuh si penuh bertanggung jawab, e me patuh man Tuhan. Kepatuhenta man Tuhan e me bagi budak Dibata, bagi tertulis i bas kitab 1 Petrus 2 ayat 16. Kenca bage patuh kita man pemerintah. I bas Roma 13 ayat 1 ikatakenna, "Tiap-tiap orang harus takluk kepada pemerintah yang di atasnya, sebab tidak ada pemerintah yang tidak berasal dari Allah, dan pemerintah-pemerintah yang ada ditetapkan oleh Allah." Alu bage, kita selaku anak Tuhan harus ncidahken kehamaten man pemerintah ras mau ambil bagian guna kemajun-kemajun selaku warga negara. Kita la perlu menghujat pemerintah, sebab tek kita, adi salah si ilakokenna, maka Dibata si milih ia akan menghukumnya, karena dia tidak ngelaksanaken kehendak Tuhan sebagai wakilna guna ngaturken rakyatna, seh maka tercipta keamanan, kedamen, ras kemajun, terlebih i bas kiniteken man Tuhan Dibata. Man sesama manusia pe tetaplah situduhken sikap kehamaten, sebab tek kita maka kerina manusia e merupaken ciptaan Dibata. Adi kita menghina ciptaanNa, berarti kita pe merendahken penciptana, e me Dibata. Sebab Dibata si Mada Kuasa e sada ngenca si njadiken kita ras Ia. E maka la banci lang kita harus mehamat man kerina manusia, seh maka kita pe tetap ncidahken perbahanen si mehuli man kerina manusia. Sebab si gejap, maka kai si lakoken man sekalak manusia, e me perbahanenta man Tuhan. Contohna, adi kam tukang jahit, ipandangi kalak baju si jahitndu, uga penggejapenndu? Tentu kam sakit hati, labo kam ipandangi, tapi baju si jahitndu ndai. Bage kang me kita, adi sipandangi kalak si deban, tentu Dibata pe labo meriah ukurna. Bagi tertulis i bas kitab Matius 25 ayat 40 ikatakenna, "Erjabap Raja e nina, 'Kukataken man bandu, kai si bahanndu man sekalak si musilna i bas seninangku enda, e me si tuhuna perbahanenndu man bangku.'" Perpulungen si nikelengi Tuhan, Mamre kita kerina, i bas si e ipindoken ka man banta gelah kita sada kiniteken harus ncidahken kinirsadan, seh maka kita ersada, bagi nina toto Tuhan Yesus i bas Johanes 17 ayat 21, nina, "O Bapa, ertoto Aku man bandu, gelah ersada min ia kerina, ersadalah min ia ras kita, bagi Kam ersada ras Aku, janah Aku ersada ras Kam. Ersadalah min ia, gelah tek doni enda maka Kam me si nuruh Aku." E maka kita harus tetap cidahken dingen dalanken kekelengen. 1 Petrus 2 ayat 17b ikatakenna, "Kelengilah temanndu sada kiniteken." Terlebih si e, i bas kinirsadanta enda tentu banci kita megegeh. Bagi semboyan negaranta, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Alu ndalanken enda, tentu enda jadi pengajaren man kalak si la erkiniteken. Sebab i bas perbahanenna e, idahna kita anak-anak Tuhan ngelakoken si mehuli kerina, mela akapna, semaka turah ukurna robah. E maka man banta kita kerina Mamre, marilah sidalani tetap geluhta bagi kalak si enggo merdeka, sebab kita enggo imerdekaken Tuhan Yesus i bas iketen ntah pe hukum dosa nari, arah kematenNa i kayu persilang. E maka, nggeluhlah kita alu merdeka janah bertanggung jawab. Maksudna, i bas kemerdekanta selaku anak-anak Tuhan harus tetap sijaga, gelah kita tetap merdeka alu ndalanken si ngena ate Tuhan, ras bertanggung jawab kita guna mengisi kemerdekaan e, gelah ertambahna kalak si erkiniteken ras erkemalangen man Tuhan. Jadi, merdeka kita, merdeka yang bertanggung jawab. Contohna, i bas kita berkendaraan. Bebas nge kita ku ja ateta, tapi ada peraturan lalu lintas yang harus kita patuhi. Jadi, man banta kita kerina Mamre, marilah i bas PA Mamrenta enda mpersingeti kita, gelah kita banci nggeluh bagi kalak merdeka, maksudna kita lanai lit iketen i bas kuasa dosa, tapi ngasup tetap kita ncidahken kemulian Dibata selaku warga Kerajaan Surga. Bujur. Mari ras kita ertoto, i bas kita enggo ngerati Kata Dibata. Terpuji termulia gelar Tuhan, enggo begi kami kataNdu, mpersingeti kami, gelah banci kami tetap megegeh ras paguh i bas kami selaku anak-anakNdu si enggo merdekakenNdu i bas dosa, semaka kerina pe kami tetap ndalani kegeluhen enda alu dem kiniteken nandangi Kam, arah perbahanen-perbahanen si mehuli, si ngena ateNdu. Bujur Tuhan, pengasupNdu kami kerina, i bas Tuhan Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Diskusita i bas PA Mamrenta enda lit dua. Sada, perbahanen-perbahanen kai saja nge si arus silakoken ntah pe sicidahken selaku kalak Kristen si patuh dingen erkemalangen man Dibata rikutken ogenta wari enda. Uga siakap. Jadi, rikutken ogenta enda, perbahanen-perbahanen si harus silakoken ntah pe sicidahken selaku kalak Kristen si patuh dingen erkemalangen man Tuhan Dibata, e me sada lebe harus kita tetap ncidahken lagu langkah si mehuli. Lagu langkah si mehuli enda sicidahken e me arah litna kepatuhen i bas kita. Sada, e me patuh kita man Tuhan Dibata. Kepatuhen kita man Tuhan Dibata e me bagi sekalak budak man tuanna. Jadi kita sianggap dirinta e me bagi budak i bas Tuhan, man Tuhan Dibata. Sipeduaken, kita lit ka kepatuhen man pemerentah. Sebab sigejapken janah tek kita maka pemerentah e me pilihen Tuhan Dibata. Tambah si e, i bas perlagu langkahta tiap-tiap wari, i bas erkiniteken man Tuhan, ipindokenna man banta kita kerina, maka i bas kita selaku anak-anak Tuhan, i bas ayat 13 ikatakenna, erkiteken Tuhan patuhlah kam nandangi kerina pemerentah i doni enda, subuk nandangi raja, pemerentah-pemerentah si meganjangna. Bage pe ikatakenna, mehamatlah man kerina manusia, kelengilah temanndu sada kiniteken, janah erkemalangen man Dibata, janah mehamatlah man raja. Jadi enda kuakap sini harus si perbahanen-perbahanen silakoken kita selaku Mamre, i bas kita erkemalangen man Tuhan. Sipeduaken, Kai nge tantangen tapi hambaten si erbanca rusur kita langa ngasup nggeluh merdeka, pantah pe bebas selaku anak-anak Dibata, khususna i bas jabunta ras negaranta enda? Jadi, tantangen-tantangen tapi hambaten enda lit enda dua. Sada lebe e me i bas dirinta sendiri, si peduaken e me i luar dirinta. I bas dirinta sendiri e me perbahan lit saja rusur sikap kita la patuh, ntah pe mencari kesenangen ntah pe keriahen i bas guna dirinta saja si ukurken, tanpa memperduliken orang lain, termasuk nge enda mungkin sifat keegoisen i bas kita selaku manusia. Bage pe i bas sikap i bas kita mencari gelah kita lalap ipujiken ras si debanna. Si peduaken e me i bas di luar dirinta, tantangen enda melala. Lit enda bujuken-bujuken ntah pe rayuan-rayuan si seh man banta guna mendapatkan yang dianggap lebih baik i bas ndalani kegeluhen enda, seh maka sidarami e tanpa memperduliken uga si ngena ate Tuhan. Si peduaken, i bas kita pe ndalani kegeluhenta, siidah kesenangen ntah pe kemewahan bas doni enda si banci ngajuk kita guna menikmatisa pe. E maka, i bas tantangen-tantangen enda, banci ka pe litna tekanen-tekanen i bas kalak si deban nari, ntah pe peraturen-peraturen si lit i tengah-tengah lingkungenta, si tempa mengharusken kita guna ngelakoken si kurang pas rikutken sura-sura Tuhan i bas kita ndalani kegeluhenta. Enda kuakap si banci i bas kita ndalani kegeluhenta, e maka i bas jabunta harusna kita ngelakoken, maka kita pe haruslah nggejapken bahwa kita enda Mamre selaku imam si banci mbabai jabunta guna erkemalangen ras erkiniteken nandangi Tuhan Dibata. Bage pe i bas negaranta, kita Mamre haruslah banci kita muat sumbangsih guna kemajun-kemajun i bas bangsa ras negaranta, mendukung i bas peraturen-peraturen guna kedamen bage pe kemajuan, tanpa i bas kita e me lit pertentangan-pertentangan si mungkin saja menimbulken kerusuhen-kerusuhen. Jadi, kita pe i bas negaranta tetap memupuk rasa persatuan dan kesatuan guna membangun bangsa ras negaranta enda. Enda kuakap sitik i bas diskusita enda, i bas dua nomor si enggo si tercatat enda. Bujur. Genduari mari kalah sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 471. I bas muji Tuhan enda siban ka persembahenta i bas PA Mamreta. Ermengkah ukurku ras ngataken bujur. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta ras doa syafaatta, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas tetap perkuah ras keleng ateNdu si nemani kami, kami kerina Tuhan tetap ngaloken pasu-pasuNdu i bas ndalani kegeluhen enda, tetap berekenNdu gegeh i bas kami, sehingga kami pe tetap ngasup ndalani kegeluhen enda, kerina kami pe lit i bas mejuah-juah. Tuhan Dibata, sada bagin pasu-pasuNdu ipepulung kami jadi persembahen pengataken bujur kami, alokenNdu Bapa, gelah enda pe banci jadi persembahen si merim i bas kami ngelakoken PA Mamre enda. Tuhan Dibata, ertoto pe kami man baNdu i bas paksa genduari enda, e me man kekelengen kami si sangana pe irawat i bas kerna penakit si nigejapkenna. E me kekelengen kami Nande Jopi, Nande Enggeng, bage pe Nora Pertua Emeritus Bapa Juniarti, bage pe kekelengen kami Nande Eli Ginting, Tape Karolia, bage pe Nande Junita Purba, Nini Karoninta Bungkit, bage pe kekelengen kami Diaken Emeritus S.R. Munte, Tape Nande Heri Tarigan, kekelengen kami Bolang Anta Bukit, Pertua Emeritus Bapa Sujana Ginting ras Nora, Nande Alpista Pandia, Nande Dasar Berus Tepu, bage pe Bolang Wahyu Sebayang Ginting mergana, bage pe Nande Jopanka Tarigan, Nande Alek Ginting, Johana, bage pe Nande Monika Tarigan, Monika Tarigan, Bapa Salmon Silalahi, Nini Iting Simon, bage pe Diaken Ruth Bella Munte, bage pe kekelengen kami Pertua Bapa Natal Saragih, rikut ras Nora, Nande Natal Saragih, kekelengen kami Nande Depia, bage pe permain Bapa Natal Saragih si nami bas Rumah Sakit Adam Malik, bage pe kekelengen kami e me i bas paksa genduari enda pe si sangana irawat kerna penakit si nigejapkenna, e me Pertua Nande Nia Barus ras Naras, bage pe kekelengen kami Pertua Emeritus Bapa Maya Ginting ras Nora, rikut ras kempu, e me kekelengen kami Ben Bukit, bage pe Selin Beru Bukit, bage pe kekelengen kami Nande Siti Beru Ginting, kekelengen kami Erdiansah Munte, Tape Ucok Munte, kekelengen kami Pertua Bapa Aditya Munte, rikut ras Nora ras anak-anak, bage pe kekelengen kami Morina Beru Munte, kekelengen kami Putra Hasudungan Jaluhu, bage pe kekelengen kami Asoka Beru Sembiring, bage pe kekelengen kami Valentino Sembiring, e me anak i tengah-tengah jabu kekelengen kami Enggeng Sembiring. Tuhan Dibata, man kekelengen kami pe i bas paksa genduari enda Nande Serli, bage pe Bapa Tristan Munte, rikut ras Tristan Munte, Pertua Nande Hari Sembiring, bage pe kekelengen kami Nande Riminggu Beru Tarigan, Nande Ignas Tarigan, bage pe kekelengen kami e me i bas paksa genduari enda si sangana pe kerinana Tuhan si la tersinget gelarna si ngejapken penakit bas daging kula, Tuhan pasu-pasu kerina gelah banci mis kekelengen kami enda pe sehat ras mejuah-juah. Tek kami alu kuasa Tuhan kami Yesus Kristus, kekelengen kami enda pe mis sehat dingen mejuah-juah. Ertoto pe kami Tuhan man baNdu, e me ngataken bujur Tuhan, i bas pasu-pasuNdu kekelengen kami Nande Piralta Tarigan, enggo ia menjalani operasi mata janah erdalan kerina alu mehuli. I bas enda pe Tuhan tek kami, e me perkuah ateNdu si berekenNdu man kami. Mindo kami Tuhan, i bas perawatenna pe, gelah min tetap kuasa kemulianNdu si ngarak-ngarak ia, maka banci mis ia sehat, janah pengelihatenna pe terang, alu bage i bas ia ndalani kegeluhenna pe erngasupna, guna ngelakoken dahin-dahin bagi enggo siaturkenNdu man bana. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, bujur ikataken kami man baNdu pe, i bas PA Mamre enda, ipersingetindu kami, gelah banci kami nggeluh bagi kalak merdeka, e me merdeka kami i bas Tuhan kami Yesus Kristus enggo mbebasken kami i bas kuasa dosa, i bas hukumen maut nari, seh maka kami enggo bebas i bas kuasa dosa nari. Tuhan Dibata, pengasupNdu kami pe guna tetap ndalanken ncidahken maka tuhu-tuhu kami jadi selaku kalak si erkiniteken man bandu. Ipuji ras imuliaken kami Kam Tuhan, alokenndulah pertoton kami enda, ras persembahen kami enda, isehken kami i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Marilah ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.